الحمد لله المكون الأكوان، الذي منزه عن الأعضاء والأمكان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد ولد العدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. عباد الرحمن، أوصيكم وإياي بتقوى الله القوي المنان، القائل في كتابه القرآن: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, awal langkah yang pertama, marilah sama-sama geutanyoe pujoe Po teu Allah atas limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada uroe yang sangat berbahagia nyoe lé geutanyoe dapat talaksanakan satu kegiatan, yakni saboh pengajian. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan inayah-Nya kepada geutanyoe ban bandum. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmat dan karunia-Nya kepada geutanyoe ban bandum. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kita meminta agar sudi kiranya Allah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada salah seorang rasul yang beliau merupakan khataman nabiyyin, penutup daripada segala nabi. Dia merupakan adalah putra daripada Abdullah, aneuk daripada Siti Aminah. Beliau merupakan salah seorang rasul yang menjanjikan syafaah kepada umatnya. Mudah-mudahan oleh Allah, dengan berkat selawat dan saleuem yang geutanyoe ucapkan hampir di setiap hari, menjadi satu sebab untuk mengundang daripada syafaah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada sahabat beliau sekalian, alim ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, penyambung lidah daripada Rasulullah, takzim keikraman setinggi-tingginya kepada yang mulia abah, mak keluarga, guru kita bersama, kemudian kepada Abi Khalili di Jeunieb, kemudian kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan, abu, abah, walid, walidi, abati, ayah, pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, pimpinan balai pengajian, pimpinan pondok pesantren, istimewa kepada seluruh para hadirin hadirat sidang jamaah pengajian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe lé geutanyoe merupakan udeb di teungoh-teungoh kehidupan yang peunoh dengan fitnah. Seulaku makhluk udeb, hana jiôh geutanyoe dengan bahasa yang disebut dengan interaksi, di mana geutanyoe peureulée keupada ureuëng laén, ureuëng laén pun peureulée keupada geutanyoe. Tanyoe peureulée keu gob, gob peureulée keupada geutanyoe. Maka dalam keuhidupan geutanyoe uroe nyoe, dua boh hal nyang payah tajaga. Nyang peurtama, tajaga hubungan deungon Allah atau nyang disebut hablum minallah. Yang kedua, tajaga hubungan dengan hamba Allah yang disebut dengan hablum minan nas. Jaga hubungan dengan Allah tidak terlalu sukar. Hana that hék. Selama yang diperintahkan oleh Allah kita kerjakan, yang dilarang oleh Allah kita cegah, selesai. Ata nyang neuyue lé Allah Taala tapeubuet, ata nyang neutham lé Allah tatinggai, selesai. Pada intinya, lé geutanyoe ka disebut sebagai ureuëng ibadah. Nyang susah jih adalah hubungan geutanyoe antara sesama umat manusia. Nyoe nyang susah. Karena diikat oleh lhée boh bahasa. Yang pertama diikat oleh muamalah, yakni buet geutanyoe uroe-uroe, bloe peubloe, sewa menyewa, borok, dan lain sebagai jih. Nyoe ata nyoe merupakan ranah di mana tempat neusoal oleh Allah Taala paling dahsyat uroe akhirat. Tapeubloe barang keupada gob timbangan jih hana sép, disoal oleh Allah. Tasewa gob tayue peubuet buet bak geutanyoe, keumudian lheueh tasewa nyan han sép tajok upah pun beurmasalah di uroe akhirat. Maka, muamalah nyang geutanyoe keureujakan uroe nyoe, buet uroe-uroe nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe nyang meunyangkot deungon manusia nyang laén payah dipeurhatikan seucara pasti, bék roh meucok ata gob. Kemudian yang kedua, hubungan antar manusia diikat oleh kalimat munakahat, yakni perkawinan. Lé geutanyoe galak teuh keupada ureuëng laén, ureuëng laén galak keupada geutanyoe, kemudian meulangsungkanlah perkawinan. Nyoe nyang sering terjadi permasalahan nyang keuh rot nyoe. Tujuan tameukawen tersebut tasambong silaturahmi, teutapi lheueh tameukawen malah reuloh silaturahmi nyan. Sila-sila gadôh, rahmi-rahmi hana meuho lé. Gadôh. Padahal hinoe ranah di mana dipertanggungjawabkan seorang suami pun akan dipersoalkan seorang istri. Nyoe ranah jih. Ranah paling hebat diperiksa oleh Allah singoh. Sehingga dalam pernikahan, dalam rumoh tangga nyang tajalani lé geutanyoe nyan, na hak nyang harus ditunai oleh seorang istri, pula na hak, na kewajiban nyang harus diselesaikan oleh seorang suami. Sehingga bék jadi suami tersebut merupakan bahagian nyang ikut menzalimi istri. Kemudian sebaliknya, bék roh lah ureuëng inong nyan menjadi bahagian untuk mengkhianati seorang suami. Nyoe ranah di mana hubungan geutanyoe antar manusia. Man lakoe droe teuh Teungku, adak lakoe droe pih hanjeuet. Kemudian peurumoh droe Teungku, karena peurumoh droe teuh keu hanjeuet. Artinya hanjeuet berbuat curang di dalam pernikahan tersebut. Sering nyang keujadian keu daerah nyoe mi, daerah ideh, hana lôn peugah, menjaga nama baik wilayah. Na kasus lheueh geumeukawen hana paih mak tuan. Hinoe hana, paih mandum insya Allah. Bak kamoe na ideh. Jadi teuh taék beuet bak balée geutanyong ju mak tuan lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe akai geuh Teungku kiban. Kemudian tajak seumeubeuet singoh beungoh ataupun uroe singoh lom geutanyong Teungku peurumoh meulintée lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe akai kiban. Ka. Tajak uroe singoh lom geutanyong Teungku lakoe lôn meunoe kiban. Taék beuet malam geutanyong Teungku peurumoh lôn meunoe akai pakriban. Sama dengan peuet droe ureuëng nyan meukasus. Lakoe meumasalah, peurumoh meumasalah, mak tuan meumasalah. Hinoe insya Allah sama. Na? Hana? Ka. Padahal na keuwajiban bagi sidroe peurumoh Untuk dihormati sidroe lakoe dan dihormati mak ataupun karabat daripada lakoe. Na hak. Hak peurumoh dihormati lakoe dan hak peurumoh dihormati ureuëng nyang meukarabat deungon lakoe nyan. Kemudian hak bagi sidroe lakoe disayang sidroe peurumoh, kemudian disayang nyang menjadi bahagian daripada karabat peurumoh tersebut. Watée lheueh dimeukawen sidroe aneuëk miet, diwoe u rumoh lakoe, nyan aneuëk miet tersebut serba salah. Nyoe lôn peugah keupada mak-mak tuan. Aneuëk peurumoh daripada aneuëk geutanyoe nyan nyang diwoe u rumoh geutanyoe, jih nyan serba salah. Makna serba salah, ipeubuet pih salah, hana dipeubuet pih salah. Nyoe keupada mak-mak tuan. Ho rot salah jih saat hana dipeubuet-buet. Salah jih adalah takot dikheun, geukheun lé mak tuan beu-o that meulintée droe. Maka icok keusimpulan ibeudôh, hana jadeh éh. Keumudian, ka dipeubuet-buet, ka dipeusing eungkot, ineuk yak croh eungkot nyan, hai teujeuet croh, pakon? Yo, takot hana mangat. Ataupun pakon? Takot mak kon nyan geuneuk peubuet, tapi geuneuk peugét meudeh, geuneuk payeh udeueng nyoe, kon geuneuk tagun kuasam. Ngon gara-gara peumikiran-peumikiran nyang lagée nyan nyang lahir daripada sidroe peurumoh aneuëk geutanyoe nyan, menyebabkan dijih salah tingkah lam rumoh tangga geutanyoe. Ka. Peureulée geutanyoe sadari nyang bahwa peurumoh aneuëk geutanyoe nyan meurupakan orang lain nyang hadir dalam teutangga geutanyoe, lam rumoh tangga geutanyoe. Maka sudah menjadi kewajiban bagi sidroe mak untuk peurunoe aneuëk nyan kon untuk menghukumi dara barô nyan. Kira-kira muphom? Ka. Seubaliknya, sidroe aneuëk nyang hana teujeuet peugét sapeue, seuheundaknya beunalah diteumanyong bak ureuëng syik. Tanyong bak mak lakoe, "Peue teuma lôn peugét, mak, nyoe eungkot?" Tanyong. Di mak tersebut peugah bak aneuëk, "Nyoe meunoe neupeubuet, nyoe meunoe neupeugét." Insya Allah aman, hana karu. Nyoe lagée nyoe lah cara menjaga hubungan antar sesama di dalam ranah pernikahan nyang geutanyoe jalani. Sehingga jareueng meurumpok kasus-kasus meunyoe lagée nyoe tapeubuet. Ka, nyang keulhée, hubungan antar sesama nyang tajalani lé geutanyoe uroe-uroe adalah jinayat. Jinayat adalah di mana geutanyoe tahancurkan, tapeubuet saboh keusalahan teuhadab ureuëng laén. Adakala tapoh geuh, adakala takoh jaroe geuh, ataupun laén sibagai jih. Ata nyoe pun akan neuhisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nyang paleng peunteng di dalam hubungan geutanyoe uroe nyoe, di dalam keuhidupan geutanyoe uroe nyoe adalah saboh bahasa nyang diseubut deungon muasyarah, peurteumanan. Nyoe paleng peunteng. Sehingga oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oleh syariat Islam, neuatur keupada geutanyoe, neuprotes keupada geutanyoe, neuyue teuhadab geutanyoe untuk mita ngon-ngon terbaik dalam keuhidupan uroe-uroe teuh. Geuyue mita ngon nyang gét-gét, ngon nyang saleh-saleh, ngon nyang item jak beuet, ngon nyang item jak seumbahyang, ngon nyang item jak ikot peungajian-peungajian, nyan ngon nyang model-model lagée nyan geuyue mita. Pakon geuteukankan oleh agama geutanyoe untuk mita ngon, untuk meungon deungon ureuëng gét-gét akai? Jawaban jih adalah, ngon tersebut merupakan proses untuk pembentukan karakter sidroe ureuëng. Ngon nyan merupakan saboh proses untuk membentuk akhlak sidroe ureuëng. Maka jih na bahasa di dalam beberapa kaul, "Dinul mar'i ala dini akhi." Agama seseorang di ateueh agama ngonnya. Meunyoe ngon geugét agama, nyan gobnyan gét cit. Meunyoe ngon geu ureuëng gét, maka gobnyan ureuëng gét cit. Dalam bahasa yang lain disebut, "Idza aradta an tahkuma syakhsan fahkum bi akhi." Meunyoe gata reuncana nak kalon ngon gobnyan, nak kalon kiban gobnyan, bék kalon dari ateueh gobnyan, kalon ateueh ngon geuh mantong kiban. Kiban akai ngon geuh, meunan akai gobnyan. Pakon meunan? Karena sidroe-droe ureuëng nyang meungon deungon ureuëng laén meurupakan teungoh neubeuntuk karakter ataupun akhlak keupribadiannya. Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh mi, nyoe neujak keunoe, peue gara-gara neujak droeneuh, peue kon? Na nyang kawan nyang neujak gara-gara roh neumeungon ngon ureuëng jak keunoe uroe nyoe? Na. Seubeutôi jih si han ék neujak, mang ka gak thok-thok pintoe rumoh, "Hai, jak beuet." Tajak, ah? Ya. Na nyang model nyan? Hana, ah? Kok gét-gét ureuëng teupie raya nyoe. Uroe nyoe saleh geutanyoe uroe nyoe, nyoe bék tajak peugah saleh droe tok-tok kon. Na meudaleh ngon-ngon bacut. Seandainya taéh sidroe teuk, hana ngon taéh, nyan saboh. Ubeuet kemungkinan keu na. Ubeuet. Cuman gara-gara na linto di sampéng ka geubeudôh linto, nyan tanyoe pih roh tabeudôh. Ataupun na peurumoh teuk, geubeudôh peurumoh, han tateujeuet éh sabe-sabe. Takot han tateujeuet yue lé keu gobnyan, roh tabeudôh droe teuk. Nyang meunan kira-kira. Maka jih geuyue meungon ngon ureuëng gét-gét. Teutapi meuseu ngon ti éh, tanyoe taéh, aman. Hana masalah sapeue. Peurumoh teuteungeut ni. Tanyoe teungeut, aneuëk meutamah teungeut lah. Nyoe lah masalah daripada pertemanan nyang payah tamita deungon ngon nyang baik. Maka jih uroe nyoe, keuwajiban sidroe ureuëng syik, keuwajiban sidroe ayah, keuwajiban sidroe mak adalah memerhatikan ruang lingkup pergerakan aneuëk miet ngon soe meungon. Nyan payah kalon. Jadi bék uroe nyoe lagée neupeugah lé abah bunoe keu, nyoe aneuëk miet gampông nyoe ka agak meuribeu bayak beuet. Nyan bék nak deuet jih. Tapi payah kalon jih ngon soe meungon watée malam. Ijih ngon soe meungon watée uroe. Ijih ijak-jak watée biasa jih ngon soe ijak. Bisa jadi akhlak jih beurubah uroe nyoe gara-gara peumikiran ngon nyang ka itreun bak jih. Sering keujadian dalam masyarakat, aneuëk geutanyoe yoh gohlom tajak jok bak sikula seumatéh. Yoh gohlom tajak jok bak sikula, hai teujeuet kheun barang kapu geutanyoe. Yoh gohlom tajak jok sikula, kadang-kadang meuáh, han jeuet teumeunak kadang. Han jeuet. Dudoe tajak jok sikula. Lheueh tajak jok sikula, iwoe. Watée tayue buet ka teujeuet dot tanyoe. Nyan beuneuyakin kon bak sikula rumpok tanyan. Kon guru nyang tukang peurunoe nyan. Kon bapak nyang tukang peurunoe nyan. Teutapi ata nyan adalah hasil daripada kiriman ataupun peumikiran ngon nyang jitreun bak jih. Dikalon ngon nih, até ipeugah haba lé ngon ideuet ngon nyan. Jih beulajar uroe nyoe bacut-bacut, sehingga pembentukan karakter nyan melalui ngon leubeh efektif daripada tanyoe ayah. Nyoe lagée lôn peugah nyan. Nyoe. Jameun sigohlom tajak jok u dayah, aneuëk geutanyoe hana jiteupeue jih nyan, woe malam-malam nyan hana jiteupeue, poh 11 ka teungeut. Lheueh iwoe dayah meutamah batat. Nyan bukan salah dayahnya, bukan salah gurunya, teutapi salah aneuëk roh dimeungon ngon aneuëk miet nyang model meunan. Sehingga peumikiran nyang na bak ngon nyan dikirém, artinya dibi peumikiran keupada aneuëk geutanyoe. Diwoelah aneuëk geutanyoe u rumoh, peumikiran nyan aktif balek. Sehingga jih diwoe teulat-teulat, sehingga jih ka mulai carông, carông di bidang lagée carông bak ngon. Maka menjadi garis nyang paleng peunteng nyang untuk tapeurhatikan aneuëk miet nyan, untuk takalon aneuëk miet ngon soe meungon watée uroe. Karena bék sampai peumikiran ngon teuseubut nyan itreun bak aneuëk geutanyoe, sehingga menjadi musibah besar dalam rumoh tangga geutanyoe. Pakon uroe nyoe tanyoe le gagal aneuëk teuh? Gara-gara gagal dalam takalon ngon soe dimeungon aneuëk miet nyan. Ka. Watée tajak u meuseujid, takalon teuh aneuëk miet na meulhée droe meugrob-grob lam meuseujid teungoh seumayang, walau sidai khém-khém. Takalon teuk hana geuh aneuëk lôn lam kawan nyan, jaweueb hana imeungon ngon aneuëk miet meugrob-grob nyan. Meunyoe imeungon trok isi keunai. Muphom? Ka. Neupatéh nyang lôn peugah, peumikiran geutanyoe nyoe sangat-sangat teugantung bak peumikiran ngon. Cuntoh, tajak u Banda Aceh, limong teuh. Sidroe ureuëng seumayang. Peuet hana geuseumayang. Jak sigoe teuk, peuet geuseumbahyang, sidroe hana geuseumayang. Nyan kan teuho gambaran jih ho? Ka kan? Ureuëng nyang peuet droe nyang geuseumbahyang nyoe, sidroe hana seumayang. Seutiap itamong watée geupiôh geuseumbahyang. Kira-kira nyang sidroe nyang hana seumayang nyoe ho geujak? Phon sagai geujak WC sakét ngieng. Nyan leuho. Asa ka han mungken lé gak meusom-meusom. Ka malée geuh, roh geulôb lam meuseujid geuseumbahyang. Walau watée geuseumbahyang geukeuriléng hôi rukuk ngon. Nyoe talôn peugah. Nyoe. Balek sigoe teuk. Sidroe ureuëng geuseumbahyang, geujak lam moto awak hana seumayang. Ék jak piôh lé awak nyan bak meuseujid neuseumayang droeneuh lé kak. Ha. Han yue piôh. Kiban cit, ijak ju awak nyan. Hai neupiôh lôn seumayang lôn, hai kak neujamak mantong. Yeh, jamak tajak dari Meureudu teupie raya. Hai kak neukasar mantong, hai peue kasar Meureudu teupie raya. Meunan lah kira-kira. Artinya, peumikiran ngon nyang na bak geutanyoe uroe nyoe. Ya, peumikiran ngon uroe nyoe ditreun bak geutanyoe gara-gara peumikiran nyan hana gét, meunjadi hana gét peumikiran geutanyoe. Maka peunteng. Ata neupeugah lé abah bunoe kon aneuëk miet nyoe ka jareueng jak beuet. Nyan neukalon ju ngon soe dimeungon teuh uroe. Maka neuyue meungon teuk ngon aneuëk miet nyang jeuet jak beuet. Malam hana deuh aneuëk miet, hôi ka aneuëk miet malam neungieng pat ngon malam. Jak beuet. Sabit meunyoe dimeungon ngon ureuëng hana jak beuet, otomatis jih hana jak beuet. Tapi meunyoe dimeungon jih deungon aneuëk miet jak beuet, pastilah jih jak beuet. Lagée contoh bunoe. Maka uroe nyoe, neuwoe siat teuk neukalon aneuëk cok uroe, hôi jak beuet, hôi jak aneuëk miet cok uroe nyan. Pakon hana jak beuet? Nyan hana jak beuet gara-gara ka ipakat jak lingon jak keumawe. Jak that keumawe. Pat na aneuëk miet dua boh. Pat na saboh lhée. Laén mak aneuëk miet mandum. Nyoe pakon trok ikeunoe. Geuba lé mak, arti jih meungon ngon mak. Maka ho nyang geujak mak situ. Meunyoe sempat dimeungon ngon sabe keudroe-droe uroe nyoe, uroe Minggu uroe nyoe kan, rata beuet leupah. Jak keumawe. Meuhan rata gon ban dimaén bola keudroe. Tapi trok ikeunoe jih jak duek-duek keunoe. Singoh keu depan teugambar lam ulée jih, jameun mak lôn na peureunah geuduek-duek ramé-ramé ureuëng peubuet geura. Jak ék beuet. Nyan teugambar lam ulée jih. Maka jih Zimmul Al-Misri di dalam bahasa gobnyan neuseubut, "Man sahibal akhyar fakana minal akhyar walau kana minal asghar." Ureuëng nyang tem meungon deungon ureuëng-ureuëng nyang gét, maka ureuëng nyan akan menjadi bahagian daripada orang yang terpilih walau sekalipun gobnyan peundosa. Sebaliknya, "Wa man sahibal asghar fakana minal asghar walau kana minal akhyar." Seseorang yang berkawan dengan pendosa, dia akan menjadi bahagian daripada pendosa sekalipun pada dasarnya gobnyan orang terpilih. Meunyoe geutanyoe nyoe ureuëng nyang gét, sidroe ureuëng nyang peundosa tameungon deungon ureuëng nyang gét, nyan tanyoe meunjadi bahagian ureuëng nyang gét. Paling tidak, paling tidak, lé geutanyoe peureunah takalon amal keubajikan nyang gobnyan peubuet. Ureuëng nyang kalon di ateueh ureuëng nyang saleh kon pahala, paling tidak inan meurumpok tanyoe. Tameungon deungon ureuëng além, meurumpok tanyoe deretan pangkat daripada ureuëng além. Paling tidak ho rot, rot takalon ateueh wajah ureuëng além meunjadi pahala keupada geutanyoe. Tameungon deungon peundosa, lagée ceurita bunoe. Ék tajamin droe teuh nyang meungon ngon pancuri hantom tapajoh ata cue? Hai. Hai tajamin. Paling tidak, na peureunah ka han roh taceumeucue, na peureunah tapajoh ata jih bi. Nyan paling tidak. Tanyoe han taceumeucue, lôn hana roh lôn ata, teutapi peureunah tapajoh ata gobnyan bi. Nyan éh nan dampak negatif daripada ngon ureuëng nyang hana saleh. Maka jih Nabi neutamsilkan perumpamaan ureuëng nyang meungon deungon ureuëng saleh dan ureuëng brok akai, lagée contoh ureuëng meungon deungon ureuëng mukat minyeuk wangi dan ureuëng péh parang. Ureuëng mukat minyeuk wangi tameungon lé geutanyoe. Tabloe sikatan péng. Ka nyan? Geubie tahan mungken kareuna gobnyan geumukat. Paling tidak tajak bak kidée teuseubut na minyeuk wangi rasa nyoe. Ka geujok, tacöm lé. Dudoe hana paih bèe saboh, hai péng hana ka hana paih. Tatreun yue tawoe ju. Peue teuma keubaikan nyang tareumpok lé geutanyoe? Tareumpok com bèe wangi teuseubut. Muphom? Muphom. Tameungon ngon ureuëng péh parang. Ka han tutong pakaian teuh, han tutong bajée teuh, peureunah tacöm bèe hanyi nyang disebabkan oleh bèe itot beusoe teuseubut. Meunoelah perumpamaan meungon deungon ureuëng saleh ataupun meungon deungon ureuëng nyang hana saleh. Maka jih oleh kareuna demikian mi banbandum nyoe ngon nyang kana uroe nyoe nyoe bèk neuböh-böh, laén neumita. Meunyoe neuböh ngon uroe nyoe, nyan böh ju keujadian lagée geupeugah lé abah bunoe. Teuthée-thée hana lé buet teupie raya. Pakon ngon ka bicah kongsi. Nyoe adalah dampak negatif daripada ngon nyang hana gét dan dampak positif daripada tameungon ngon ngon gét. Meuseu lakoe teugeuk akai. Ék tateujeuet peubuet brok-brok ikeue lakoe. Han ka? Seubaliknya, peurumoh teukok gét akai teuh. Itanyoe lakoe ék tateujeuet meuseu hana taseumayang. Han, malée teuh. Maka jih neumita peurumoh-peurumoh nyang gét. Nyang kana nyang ka jeuet nyan, bèk neumita laén. Meunan cit. Nyan, lakoe hak bagi sidroe wali daripada aneuk inong dipeurhatikan soe linto nyang trok rumoh. Jadi bèk asai ka lewat tulak aju bèk. Ya. Seukeuna nyan dua-dua manyam tulak aju bèk ilée. Payah kalon lakoe nyan ho arah ijak. Meunyoe agak arah wie nyan adak meuhai bèk. Tapi meunyoe arah uneuen hana peue-peue, karena menjamin keselamatan aneuk dunia dan akhirat. Nyoe nyang peureulée neuk peugah. Itanyoe deuh aneuk gob uroe nyoe, aneuk gob meuseu wét-wét hinan hana jak beuet, hana tatham pih. Meunyoe ureuëng jameun nyan, ubit-ubit tanyoe jameun kan ka takalon keudroe teuh. Na ureuëng nyan, na aneuk miet ipiep rukok nyan, geutham lé ureuëng rayeuk. Pakon geutham? Meurasa tanggong jaweueb. Uroe nyoe tanyoe hana tatham-tham lé. Alah ka urusan lôn nyang urusan gob, aneuk lôn, aneuk gob keu aneuk lôn. Nyoe aneuk gob. Uroe nyoe bang aneuk gob nyan. Uroe nyoe mi nyan aneuk gob. Singoh rayeuk ih, itanyoe na sinyak teuh, galak tiep keu sinyak tanyoe, keu sinyak tanyoe. Mi meukawen teuk dua, adak meutateupeue nyan lakoe aneuk tanyoe, kan jameun kan tadidik. Ya, maka jih uroe nyoe neupeugah aneuk gob nyan. Na aneuk nyang hana beuet, hai peugah hana jak beuet. Na aneuk miet nyang piep rukok, hai peugah meurukok. Peugah. Payah deuet, payah tham aneuk miet nyan. Keupeue tatham aneuk miet nyan, kadang-kadang jeuet keu peurumoh aneuk tanyoe singoh. Aneuk geutanyoe takot gét tajagai, tapeuseumbahyang, pokok jih gét that aneuk tanyoe. Kan hanjeuet meukawen ngon abang cit. Hanjeuet, meusti meukawen ngon gob. Gob nyan kadang nyang hana rôh tatham watée ubit uroe nyoe, paki keuhidupan aneuk teuh singoh. Kira-kira muphom, Umi? Muphom. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe dampak daripada ngon. Sehingga meungonlah deungon ngon-ngon nyang gét, meungon deungon ureuëng-ureuëng saleh, meungon deungon ureuëng alim, supaya ngon tersebut membawa kebajikan kepada geutanyoe. Teutapi meunyoe ngon nyang tameungon nyan kon ngon nyang saleh, ngon nyang tameungon nyan kon ureuëng ngon nyang alim, maka dipastikan ata nyang na dalam peumikiran gobnyan akan tertuang dalam peumikiran geutanyoe hingga berubah menjadi satu kebiasaan dalam kehidupan geutanyoe. Nyang leubeh peunteng that adalah teuhadab aneuk-aneuk geutanyoe, nyang di mana aneuk nyan leubeh le masa di rumoh ketimbang masa, leubeh le masa i luwa ketimbang masa lam rumoh. Nyan leubeh that peunteng untuk tajaga. Jaga ngon soe jih imeungon. Teutapi meurasa aneh uroe nyoe. Meuseu na ureuëng syiek mantong nyang tukang tham hai nyak ngon si pulan nyan bék kameungon, sang-sang brok ureuëng syiek nyan. Hai nyak ngon si pulan nyan bék kameungon, jih cok-cok ata gob, eunteuk roh kacok ata droe keuh, sang-sang brok akai mak nyan. Na meunan? Na, han geubi meungon gob ngon gob laén lom, han geubi meungon aneuëk ngon ureuëng laén, sang-sang brok. Padahai nyang keuh nyan nyang beutôi tatham peurgeurakan aneuëk bék dimeungon ngon ureuëng-ureuëng nyang hana saleh, ngon ureuëng-ureuëng nyang hana gét. Keupeue tujuan tatham lagée haba bunoe. Teutapi walau demikian, tanyoe beuneuh tayakin nyang bahwa tanyoe nyang tukang tham aneuëk teuseubut han tabi meungon deungon ngon nyang hana gét, nyan beuneuh teupeue tanyoe ureuëng-ureuëng aneh, ureuëng-ureuëng lucu, ureuëng-ureuëng gura. Teutapi Nabi neupeugah teuhadab geutanyoe, "Tuba lil ghuraba." Alangkah beurbahagianya bagi ureuëng gura-gura nyan. Bahagia keu ureuëng nyang aneh-aneh nyan. Bahagia keu ureuëng nyang lucu-lucu nyan, nyan bahagia ureuëng nyan. Ho rot bahagia geuh, geutem peuudeb sunnah Nabi, di mana ureuëng laén mandum hana jipako lé teuhadab sunnah Nabi. Toh sunnah Nabi? Pantau peurgeurakan aneuëk. Ho ijak aneuëk nyan, pat iduek aneuëk nyan, ngon soe iéh ateueh malam aneuëk nyan. Nyoe adalah hal nyang leubeh peunteng. Makanya dalam keuhidupan masyarakat geutanyoe, droe teuh tajaga ngon nyang terbaik, kemudian aneuëk teuh tapantau deungon aneuëk nyang baik, kemudian peurumoh teuh pun takalon ngon soe meungon ateueh uroe. Meunyoe imeungon ngon tukang Tupperware nyan, nyan bék neumeulumpo-lumpo harôh ibloe. Nan putai Tupperware ikheun? Nyang meungon ngon agen Tupperware nyang kawéh tu nyan. Ceuat-ceuit tu neukira aju. Bang rantang, bang glah, bang pluek, blang macam-macam tu. Nyang geukhém nyan lôn teupeue nyan na roh kan. Ya. Meunyoe geumeungon ngon ureuëng nyang tukang Ansurija, nyang kawéh tu. Tiep uroe payah tôb keunan. Cuman nyan maséng-maséng bak droe teuh. Nyan hana nyang membawaki keupada binasa that hana. Ha? Cuman dumnan lah peumikiran-peumikiran uroe nyoe teutuang, baik bak geutanyoe lakoe, bak geutanyoe peurumoh, bak geutanyoe aneuëk, ataupun bak geutanyoe ureuëng syik. Taakui ataupun tidak, pendidikan yang paling dahsyat adalah lingkungan. Nyan paling dahsyat. Sehingga jameun Saidina Umar radhiyallahu ta'ala wa ardhah, gobnyan geuusul sesuatu bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, peurumoh-peurumoh geutanyoe nyang Muhajirin bék tabi meungon ngon peurumoh Ansar." Han geubi meungon. Pakon? Karena peurumoh ureuëng Ansar nyan ureuëng lagak-lagak bajée. Bajée geutari-tari, keumudian péng geupina, hai karena ureuëng teumpat. Karena ureuëng kota Madinah dasar na harta gobnyan. Seudangkan ureuëng Muhajirin dari Meukah geujak hana geuba harta. Jadi bajée geuh hana gét-gét. Keumudian péng geuh pih hana. Jadi seuréng watée geuwoe bak suami geuh geupeugah, "Lôn neubloe lagée si jéh. Lôn neubloe lagée si jéh." Sehingga neuusulkan oleh Saidina Umar bak Rasul, "Ya Rasul, nyoe peugét garéh nyoe, bék meungon ureuëng Ansar ngon ureuëng Muhajirin, peurumoh-peurumoh ureuëng Ansar. Bék meungon deungon peurumoh ureuëng Muhajirin, pakon takot teutanom peumikiran-peumikiran nyang model meunan." Nyan pernah neuusulkan oleh Saidina Umar, walau sekalipun hana neuteurimong oleh Rasulullah. Mungkin hana geuteurimong nyan boleh jadi karena perkembangan Islam bék awai that konflik ataupun lain sebagai jih. Pada intinya, ata nyang nyan nyoe teujadi gara-gara peumikiran nyang dirumpok oleh ngon keuhidupan teusendiri nyan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, takutip ayat nyang tabacakan bunoe kheun, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas salihin." Berinfaklah kalian, mimma razaqnakum, daripada apa yang telah kurizkikan kepada kalian, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sigohlom trok keumatian bak gata. Fayaqul, watée ka trok keumatian nyan roh takheun, "Rabbi, hai Tuhan lôn, laula akhartani ila ajalin qarib, seandainya neutakhir siat teuk mantong ajal lôn, fa assaddaqa, lôn akan lôn meuseudeukah, wa akun minas salihin, dan lôn menjadi orang yang saleh." Inti daripada kehidupan, inti daripada udeb geutanyoe uroe nyoe, di ateueh segala sesuatu yang telah neubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada geutanyoe, yakni rizki yang neubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada geutanyoe, menjadi ciri khas sidroe ureuëng mukmin. Menjadi ciri khas bagi sidroe ureuëng mukmin. Karena watée neupeugah definisi oleh Allah tentang ureuëng mukmin, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebahagian daripada ciri-ciri ureuëng yang beriman adalah ureuëng yang tem berinfak di ateueh peue yang ka neubi oleh Allah Ta'ala. Maka seuteulah lé geutanyoe bunoe tapantau keuhidupan droe teuh ngon soe tameungon, kemudian perbaiki udeb dengan cara kedua, beuseuring memberi infak. Infak nyan, Umi, jok péng keu ureuëng laén tanpa harap daripada balasan. Artinya jok péng. Na aneuk yatim, jok péng keu aneuk yatim. Na fakir miskin, jok seudeukah kepada fakir miskin. Na aneuk miet diwoe di dayah, ineuk balek u dayah, jok péng kepada aneuk miet tersebut. Kemudian na pembangunan masjid, sampaikan sedekah kepada pembangunan masjid. Na pembangunan dayah, jok kepada pembangunan dayah. Yang paling leubeh bermanfaat adalah wakaf. Jok wakaf. Nyan wakaf nyan merupakan yang dimaksud oleh hadis Nabi, sadaqatun jariyah, sedekah yang sabe-sabe mengalir. Jadi watée di jih nyan tawoe akhirat, nyan Al-Quran yang geutanyoe jok u masjid, yang dibaca lé ureuëng laén, seumén yang geutanyoe jok kepada masjid, kemudian geupeugét masjid, nyan pahala nyan mengalir. Lampôh masjid yang geutanyoe bloe, yang geutanyoe wakaf, ata nyan mengalir. Kemudian na lampôh dayah nyang tawakaf tiep uroe meuwét-wét aneuk miet dayah lam lampôh nyan, juga mengalir pahala kepada geutanyoe. Maka dalam ayat bunoe, makna fa'assaddaqa, pakon Allah Ta'ala dengan fa'assaddaqa neukheun. "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib," wahai Allah, seandainya Droeneuh neutakhir umur lôn bacut teuk, maka lôn akan lôn meuseudeukah. Pakon meumeusti ngon meuseudeukah? Laén kon jeuet cit tapeubuet. Pakon han geukheun lôn akan lôn seumbahyang, ya Allah, lôn akan lôn puasa, ya Allah, lôn akan lôn ék haji, ya Allah. Tapi hana. Nyang neuibarat oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran adalah fa'assaddaqa. Pakon ata nyan? Rupa jih na rahasia. Peue rahasia jih? Yang pertama kali amalan neubalah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seudeukah. Nyang paleng awai that neubalah amalan oleh Allah Ta'ala, tok amalan seudeukah. Bahkan amalan seudeukah nyan geubalah oleh Allah Ta'ala watée teungoh sakratul maut. Maka jih peunteng. Ho rot peunteng, rot segi amalan nyang paleng awai neubalah oleh Allah Ta'ala adalah amalan seudeukah. Singoh watée ka meunyeusal geutanyoe, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa," ya Allah, meunyoe neupeueunteuk umu lôn bacut teuk mantong, lôn akan lôn meuseudeukah, wahai Allah. Makna lôn akan lôn meuseudeukah, amalan laén gohlom deuh sapeue nyan. Begitu lheueh meuninggai, nyang paleng that awai deuh tok amalan seudeukah. Maka peunyesalan ureuëng nyang ka meuninggai uroe nyoe tok bak han geureumpok meuseudeukah. Maka jih uroe nyoe yoh mantong geubi umu oleh Allah Ta'ala, berseudeukahlah. Hana payah le-le that. Neupeugét caleng saboh rumoh. Celeng peue caleng? Caleng. Nyan bah nan dawa je keudroe-droe. Ha. Ka. Siuroe 2000 mantong. Suboh nanti. Lheueh seumayang suboh neuboh 2000. Neuboh lé 2000, neuboh lé. Até ka na sibuleuen neubuka, neujak jok lé, bloe saboh sak seumén, jak jok keu dayah. Oh, na ipeubloe, na ipeubloe, na geupeubloe tanoh wakaf, neubloe tanoh wakaf, neujok keu dayah. 2000 mantong siuroe. Entem. Beutôi. Neutem. Man saboh meulasah nyan? Man saboh musala neutem? Hana le ureuëng seuôt. Neutem. Nyoe kon dari abah beuh, dari lôn beuh, tapi keu Keu nyoe, Abah na geubuka program. Program untuk teurimong aneuk yatim inoe. Na neupeugah ka bak ureuëng droeneuh? Nah, ka. Sebagaimana pengalaman-pengalaman nyang takalon, tabuka aneuk yatim nyoe butuh biaya besar. Meunyoe abah sidroe geuh, nyan yakin lôn 100% nyan, dua boh minggu, nyan meutimpan ju abah-abah meutimpan. Artinya hana mampu. Abiya di Jeunieb nyan 1,8 miliar nyan sithon. Sithon 1,8 miliar habéh péng. Nyan meunyoe hana donatur-donatur nyang hebat, meuninggai Abiya. Nya, panyang aju-aju ôk kan. Ya, nyan duek ngon Abiya malam nyan, sakét ulée Abiya. Tapi walau bagaimanapun, yang namanya tanggung jawab mesti neupeubuet. Meunoelah nyang neuk peubuet oleh Abah di dayah. Meunyoe hana hadir ureuëng droeneuh, nyoe hase. Maka ureuëng droeneuh payah neubantu, payah hadir dalam keubajikan nyoe. Horot hadir neuh, tateukeudi hana geulakée meuseumudeh 2000 mantong lam siuroe. Entik lam celeng, abéh neubloe bada, abéh neubloe gulée, keunan balek 2000 kan. Gulée maméh kon 3000 tabloe. Nyang tabloe 10.000 kon payah tapeukak ureuëng saboh gampông pajoh. Murah aja sabit nyan, keunan leubeh 2000. 2000 nyan neuculok keunan. Eunteuk 2000, 2000, 2000 kali 30 na sit 60.000. Sigoe-goe ka na ilhab tu 5000, na saleh tu sigoe-goe ka. Alah taculok ju keunan, culok ju lom. Na péng 100 sibuleuen, jak sutur. Seb sidroe aneuk yatim. Malém aneuk yatim nyan singoh. Jadi ulama aneuk yatim nyan singoh. Ata jih nyang peubuet nyan mengalir pahala kepada geutanyoe. Nah, awak neuh? Alhamdulillah. Ka. Nyan neutem peubuet? Neutem? Tapi nyan teuk neupreh restu daripada Abah. Meunyoe geubi neupeubuet, meuhana bi bék. Ya, pi sang lôn geubi sang. Padum droeneuh ureuëng inoe? Na ureuëng 200 droe, 200 boh celeng. 200 boh celeng, 60.000 lam saboh celeng. 60 kali 2, 120. 1 juta 200 nyoe. Peue 12 juta? Lôn kali-kali hana gak udeb memang salah jih. Padum, ci kali tiga, padum. 12 juta takali ju. 12 juta membantu biaya aneuk yatim di dayah. Neupeugah, nyoe lôn peubuet nyoe keuikhlasan droe lôn. Takheun bak aneuk-aneuk, tateukeudi meuninggai lôn, nyoe celeng nyoe neuculok lom bak sot. Artinya neupasoe, neupasoe, neujak jok bak dayah. Nyoe adalah cara berinfak yang harus talakukan lé geutanyoe. Meunyoe tajok sigoe-goe, nyan teuingat di sabe-sabe. Meuseu tajok ju meuseu uroe nyoe 200 tajok. Nyan payah hai ka thon ukeue, hai han jok seudeukah keu Abah. Ka lheueh kujok 200.000. Payah hai thon meurosa. Teuingat di sabe-sabe jih meunyoe le-le. Tapi meunyoe dit-dit, han teuingat deh. Dua-dua ribèe, dua-dua ribèe nyan teuingat di sabe-sabe. Meuka aneuk teumantong nyang jak sikula dua-dua ribèe nyan padum, padum ka habéh nyan, dari glah 1 sampai glah 6. Tapi hana teuingat teuh, karena dit. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada intinya, hana hal nyang leubeh gét tapeubuet di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Hana hal nyang leubeh bernilai nyang tapeubuet di ateueh peurmukaan muka bumoe nyoe seulaén daripada berbuat baik kepada sesama. Berbuat baik kepada sesama bisa jadi lewat rezeki yang Allah beri kepada geutanyoe, tabri kepada ureuëng nyan, ataupun hal ibadat nyang tapeubuet beuntuk jih wakaf atau lain sebagai. Sehingga na saboh cerita sidroe ureuëng kôb kaya. Igobnyan dikenal dengan ureuëng nyang paleng sayang terhadap harta. Sehingga na sidroe aneuk muda, na sidroe aneuk muda ijak tanyong, "Wahai Syekh, pakiban cara droeneuh sayang neuh terhadap harta? Neupeugah harta nyoe neuneuk ba keudeh beutrok u akhirat. Kiban cara peue tapasoe lam kubu watèe meuninggai neuh harta droeneuh mandum? Atau pakiban?" Geujaweueb oleh syekh nyan, "Hai aneuk muda hai, lôn sayang lôn keu harta bit-bit beutôi-beutôi sayang lôn, dan reuncana harta nyoe lôn neuk ba keudeh beutrok akhirat. Teutapi cara lôn ba, lôn jok bak aneuk yatim, lôn jok bak dayah, lôn jok bak masjid, singoh uroe akhirat lôn cok pulang. Nyan cara ba. Karena meunyoe tapeutanom lam kubu ka hanjeuet. Meuseu na Honda geusaboh tatiek lam kubu ka hanjeuet. Na moto geusaboh tapulop lam kubu ka hanjeuet. Hanjeuet model nyan, tapi seudeukah geujok bak ureuëng laén, singoh di akhirat geucok pulang. Meunan cara untuk geupuwoe u akhirat harta gobnyan. Teumasok ureuëng nyang kaya. Sehingga ureuëng nyang geukira-kira ureuëng nyan ureuëng nyang beutôi-beutôi beriman kepada Allah, neutanyong oleh Allah Taala, "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim?" Na peureulée lôn neuk peugah bak ureuëng droeneuh, kheun Allah Taala, saboh tijarah, saboh perniagaan, nyang perniagaan nyan mampu menyelamatkan geutanyoe daripada azab nyang sangat peudeh. Na peureulée? Peureulée seolah-olah jawaban. "Tu'minuna billah wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Nyang peureulée geutanyoe pat, "Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Berjihad di jalan Allah secara harta dan secara jiwa. Pakon awai neukheun harta oleh Allah Taala, dudoe barô neukheun barô bi anfusikum. Pakon awai amwal? Pakon bi amwalikum wa anfusikum? Pakon han bi anfusikum wa amwalikum? Jaweueb, ureuëng meunyoe ka geuteujeuet korbankan harta, otomatis jiwa geuh geuteujeuet korban. Neupatéh? Pakon ureuëng nyan geuteujeuet, pakon ureuëng geutem ék keudeh lam glé lam gunong? Jaweueb, na sawét lam gunong nyan. Na harta geuh nyan. Pakon geutem dom lam blang, teungoh keumeukoh bék icok igob. Walau ikab droe geujamok hana peue-peue. Pakon geutem jak keudeh-keudeh lam uteuen-uteuen nyan? Gara-gara na lumo lam uteuen nyan, na lampôh lumo, na nampung lumo geuh nan, man droe geuikab lé jamok, hana peue-peue. Nyang peunteng harta lôn beuseulamat. Maka jih, condrongnya sidroe ureuëng, até sidroe ureuëng keupada harta leubeh brat daripada condong keupada droe geuh. Sehingga meunyoe ngon gara-gara harta nyan geutem ilah daya, walau droe geuh harus menjadi korban. Sehingga nyang tukang khém adalah ulama-ulama sufi. Horat geukhém lé gobnyan, aneh lôn kalon manusia nyoe, lucu lôn kalon manusia nyoe. Watée sehat jih dijak mita péng kôb jai, watée sakét jih dijak peuubat péng. Dijak peuubat droe ngon péng nyan. Seubeutôi jih nyang dipeureulée lé manusia nyan peue teuma lé. Watée teuga jak mita péng kôb jai. Ka lheueh meurumpok péng sakét geuh, geucok péng nyan geupeuhabéh jak peuubat droe geuh. Nyan nyang beutôi teuh nyang peureulée, peue sehat peue péng. Nyoe nyang khém ulama sufi. Horat geukhém, phon geujak mita péng, habéh gunong, habéh blang, habéh laôt jak langue, jak mita péng. Ka na péng, ka sakét gobnyan. Hai ka tuha jak mita péng, ka sakét geuh. Dudoe cok péng nyan peubloe, cok hareuta nyan peubloe lom jak meuubat droe geuh. Man ka lucu. Lagée ureuëng meu'en ban. Ureuëng nyang paleng sakét lam donya nyoe ureuëng meu'en ban. Neuteupat sakét geuh pat? Até hana bola geulet, meutanyoe-tanyoe, habéh meusireuek-sireuek geulet. Até ka na bak aki, tuam geusipak ureuëng laén. Mangkon tabangai. Até hana picrok ramé-ramé picrok. Até ka trok bola bak aki droe geuh dak meudeh kon bék geusipak lé ureuëng laén. Geusipak sit lom. Eunteuk geulet lé lom. Nyang keu nyan 90 menit nyan buet geuh. Adak meucocok-cocok blang nyan dua aré kali. Nyan, meunan cit geutanyoe uroe nyoe. Watée teungoh sehat, dak meudeh kon tanikmati keuseuhatannya uroe nyoe. Tanikmati sehat, nyoe hana tailah daya, tamita nyoe, tamita jih, dam keunong sakét. Peuhabéh tamita bunoe jak peuubat lom droe. Maka jih ulama-ulama sufi, ureuëng-ureuëng nyang zahid, neukhém geutanyoe dum. Pi dak geukhém-khém tanyoe gero dua meunan geuh deh. Artinya tamita si harta nyan karena penting harta tersebut. Artinya, horat penting harta nyan, ureuëng, bila mana ureuëng nyan tersebut ka na harta, maka segala kebajikan leubeh mudah kepada ureuëng nyan. Maka jih sahabat-sahabat jameun cemburu kepada ureuëng-ureuëng nyang kaya, sehingga geujak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ibadat nyang kamoe peubuet nyoe mandum ék peubuet lé ureuëng kaya. Kamoe meutasbeh, ureuëng kaya geutasbeh jeuet cit. Tapi na hal ibadat nyang dipeubuet oleh ureuëng kaya, kamoe hana jeuet meupeubuet. Toh, watée ureuëng kaya geumeuseudeukah, kamoe ka hana péng." Ya, maka péng nyan penting, leubeh-leubeh udeb bak akhé zaman, di mana roda agama nyoe han akan berputar meunyoe hana péng. Nyan agama han udeb ju hana péng nyoe. Maka jih penting péng bak akhé zaman, karena agama sangat ketergantungan kepada péng. Hana péng maté ju. Meuseu pakat beuet, hana ngon bayeue lampu, meuninggai, dai-dai meuninggai. Hana ngon tôb listrik. Kemudian taneuk jak beuet, ka peureulée miek honda, hana péng jak ngon tapak. Jak ék woe ka, ék tajak lé. Atau siuroe ék tajak, uroe keudua ka ék tajak lé. Maka oleh karena demikian, mi ayah ban bandum, neuingat ata lôn peugah, dua boh hal nyang payah neupeurhatikan lé ureuëng droeneuh. Nyang peurtama, neupeurhatikan oleh ureuëng droeneuh ngon soe neumeungon. Keumudian ngon soe jimeungon aneuëk neuh. Keumudian ngon soe geumeungon lakoe neuh. Peunteng peurteumanan nyan. Jadi makna ngon soe geumeungon lakoe kon jak lôb-lôb HP lakoe, nyang meunan keudeh, nyan urusan gobnyan, kon urusan ureuëng droeneuh. Di bèk enteuk nyoe lôn amanah geujak pareksa ngon droeneuh ngon soe neumeungon, nyan kon urusan droeneuh. Nyoe ngon makna jih ngon uroe-uroe. Karena ata nyan ban bandum akan teutuang peumikiran ngon dalam peumikiran ureuëng nyang meungon nyan. Aneuëk geutanyoe diikot peumikiran ngon lé. Geutanyoe taikot peumikiran ngon geuh. Lakoe teuh geuikot peumikiran ngon lakoe geuh. Kemudian nyang keudua, payah tapeurhatikan balek harta nyang na bak jaroe geutanyoe. Harta hék bacut jih, payah dua boh takalon. Nyang phon dari pat iteubiet, nyang keudua ho iteubiet. Meunyoe laén mudah. Tapi meunyoe geubri harta oleh Allah susah bacut. Karena payah kalon dari pat trok hingga ho ijak. Karena meunyoe teumpat trok beutôi, ijak hana beutôi, desya cit. Muphom? Teumpat teubiet beutôi. Hai toh teumpat teubiet beutôi? Teumpat teubiet gara-gara tajak u blang tajak seumula, meurumpok péng 80 ribée siuroe. Padum kos seumula inoe? Siuroe 40 ribée. Na meurumpok péng 80 ribée. 80 ribée nyan kon untuk tamanfaatkan keupada keuhidupan droe teuh. Teutapi 80 ribée nyan lheueh pu-pu tabloe dum ata hana beumanfaat. Ataupun 80 ribée nyan tajok keupada ureuëng nyang hana beumanfaat, maka 80 ribée nyang tajok nyan akan disoal oleh Allah Taala. Keumudian, tateukeudi péng tamong nyan hana göt, meuseu péng tacu bak gob. Ka? Na tacu, na tacok péng tanyoe bak gob, tapeungeut gob 50 ribée. Keumudian tacok péng 50 ribée nyan tajak jok teuk u dayah. Göt kan? Tacu péng na göt bunoe? Tajok keu gob? Göt kan? Kiban péng nyan na göt? Péng tacu 50 ribée. Keumudian tacok péng nyan tajok keupada dayah. Na pahala tanyoe? Hana, eh? Kiban? Kon ék na pahala teuh? Man tameuseudeukah u dayah? Na péng 50 ribée. Ata tacu. Keumudian tajok keu dayah atau tajok keu aneuk yatim. Nyan huköm jok hareuem dan desya. Nyang laba soe? Ureuëng tacu péng bunoe, nyang laba gobnyan. Pahala gobnyan meurumpok. Pahala gobnyan meurumpok. Keumudian i geutanyoe nyang cu péng gobnyan wajéb bayeue. Keu tajok keu ureuëng jéh, wajéb tanyoe tanggong desya. Padum boh masalah? Lhée boh tanyoe. Ureuëng cu péng gob, lhée boh geuhadapi masalah meunyoe geumeuseudeukah ngon péng cu nyan. Nyang peurtama, péng nyang geucu nyan wajéb bayeue. Saboh. Nyang keudua, pahala nyang geujok keupada ureuëng jéh, nyan kon keu gobnyan iwoe, keudeh keu ureuëng cu jéh, keu ureuëng po. Nyang keulhée, desya ureuëng pajoh nyan, tanyoe nyang tukang tanggong. Nyang troe gob, nyang meupahala gob, nyang keunong teupuek ka tanyoe uroe akhirat. Mangka na buet teuh. Ya, maka jih watée neumeuseudeukah nyan neuusahakan péng nyan beupéng haleue. Karena meunyoe péng hareuem nyang tameuseudeukah nyan, péng nyang hana göt nyang tameuseudeukah nyan hana beurfaedah untuk geutanyoe, pun seubaliknya hana beurfaedah untuk ureuëng nyang jok teuseubut. Artinya nyang cok péng seudeukah nyan. Sehingga yang dimaksud dengan ureuëng kaya, nyang geukalon dengan ureuëng kaya, nyang geukira ureuëng nyan meurupakan ureuëng kaya, al-ghina ghinan nafas. Laisal ghina bi kasratil mal wal arad. Na deuh, na deuh. Laisal ghina bi kasratil mali wal arad. Lôn deuh. Lah na pakèk mik seubeutôi jih lôn peugah haba. Lôn jieb kopi mik teuh uroe. Na mik droe. Rayeuk su. Laisal ghina bi kasratil mali wal arad. Hana geukira ureuëng kaya ureuëng nyang le péng dan ureuëng nyang le harta, nyan ka ureuëng kaya. Wa laisal ghina ghinan nafas, teutapi nyang nyoe ureuëng kaya ureuëng nyang gét até. Sehingga dak bacut geubri. Tapi ureuëng kaya kok kaya gobnyan, tapi han mudah bak geujok, nyan hana geukira kaya. Sabit hakikat ureuëng kaya ureuëng nyang hana peureulée sapeue gobnyan. Ureuëng nyang hana peureulée sapeue. Kiban nyang geukheun Allah, Allah itu maha istighna, Allah maha kaya. Kiban istighnanya Allah Taala, hana peureulée meusoe-soe pih hana peureulée. Keu ureuëng hana peureulée, keu malaikat hana peureulée, keu teumpat duek, teumpat dong hana peureulée Allah Taala. Droe geutok nyan. Hana peureulée keu gob. Nyan nyang beutôi ureuëng kaya kan? Maka nyang beutôi ureuëng kaya pada hakikatnya tanyoe nyang hana sapeue na. Toh tanyoe hana sapeue na, honda hana, jak tapak dah hana peureulée kayong keu honda, kaya. Taneuk jak ngon moto, moto tapi hana, tajak nyang tapak, kaya. Hana peureulée keu gob, hana peureulée keu laén. Kaya. Sama dengan letak kekayaan nyan kon bak harta, bak até. Sehingga bacut nyang neubri oleh Allah Taala kepada geutanyoe, bacut nyan nyang tasalurkan kepada ureuëng laén. Maka nilai pahala jih leubeh rayeuk pahala seudeukah ureuëng gasien ketimbang ureuëng kaya. Ureuëng gasien geumeuseudeukah 50 ribée, sikhan uroe rukuk lam blang. Nya kan? 50 ribée nyan ka sikhan uroe rukuk lam blang, kan? Untuk peue rukuk? Seumula. Nyan sikhan uroe seumula nyang barô meurumpok péng, 50 ribée. Ureuëng kaya, 50 ribée nyan mudah. Geumeuseudeukah teuk 50 ribée ureuëng kaya ngon seudeukah 50 ribée ureuëng gasien. Nilai lebih hebat di sisi Allah. Seudeukah geutanyoe ureuëng, nyang ka jeuet bék susah-susah neujok ureuëng gasien bah. Ha, syukur ya, alhamdulillah, ya Allah, lôn gasien lôn. Ya, meunan. Hai lagée juta-juta barokan ju. Ureuëng gasien paling tidak han akan geusoal oleh Allah di yaumul akhirah. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Abah na reuncana neuwakaf tanoh, ha? Neuk peugét wakaf tanoh, ha? Reuncana Abah neuneuk buka wakaf tanoh. Maka ureuëng droeneuh mi-mi banmandum neusiseh harta bacut neubloe tanoh wakaf nyan keu droeneuh, keu ureuëng syik neuh, keu ayah neuh, dan keu ureuëng-ureuëng laén nyang pernah berjasa dalam kehidupan geutanyoe. Neumita péng, neuusahakan péng nyan péng daripada usaha droe teuh nyang haleue, neubloe tanoh wakaf nyang mungken akan geupeubloe oleh Abah sibagai keu peue meuseu, keu dayah ataupun keu peue laén. Neuniet pahala seudeukah nyan keupada ayah neuh, keupada mak neuh, atawa keupada droe teuh. Uroe nyoe na teuingat neuh keu ayah neuh? Na teuingat keu mak neuh? Nyang beutôi. Lam minggu nyoe na neumeuseudeukah keu ureuëng syik neuh? Na? Yakin? Lam uroe nyoe ka lheueh? Ka lheueh cit? Hana peugah lé. Peunteng. Peunteng taingat keupada ureuëng syik teuh nyan hal nyang paleng peunteng. Karena neupeugah oleh Uwais Al-Qarni, ureuëng nyang tuwoe keupada ureuëng syik sama dengan ureuëng nyan ka geubangon saboh beundungan besar untuk aneuëk gobnyan tuwoe keupada gobnyan. Ureuëng nyang uroe nyoe hana ingat keupada ureuëng syik sama dengan ureuëng nyan ka geubangon saboh tembok besar untuk gobnyan bék diingat lé aneuëk geuh. Maka jih uroe nyoe bék neuhireuen. Bék neuhireuen di saat lé geutanyoe uroe nyoe aneuëk teuh han that meuikat ngon geutanyoe. Gara-gara geutanyoe han that meuikat até deungon ureuëng syik. Padahai meunyoe taneuh ingat jasa-jasa ureuëng syik geutanyoe nyan, nyan dit na jasa ayah nyan geupeutreun peue kheun nyan, nyan pisang nyang itangen, ngon itangen nyan bak seutang itangen nyan. Saboh isi pisang, Padum ploh boh isi pisang lam pruet uroe nyoe. Dit na hék mak geutanyoe nyan jula malam geubeudôh, geupeususu geutanyoe geubeudôh, geubi bu geutanyoe geubeudôh, geujak cok ie geutanyoe geubeudôh, geujak rhah pimpôh geutanyoe. Meunyoe jameun gohlom na pimpôh. Nyan mantong ija barot nyan geubalot bak pruet teuh. Geurhah ata nyan geuadée, lheueh keumudian lheueh adée tatoh lom balek geutanyoe. Buet-buet that ureuëng syik geutanyoe. Seandainya uroe nyoe ureuëng syik geutanyoe jeuet geukheun, "Hai aneuëk hai, lôn di akhirat nyoe, lôn udeb, makna lôn udeb, lôn peureulée keupada gata aneuëk takirém pahala keupada lôn, peureulée." Hai aneuëk meutuwah hai, rumoh nyang taduek gata nyan, nyan rumoh lôn jameun. Rumoh di mana lôn bak lôn mita péng keu rumoh nyan, luho lôn tinggai, asa lôn tinggai, magreb lôn tinggai, kadang-kadang suboh tinggai. Nyan gara-gara lôn mita rumoh nyan. Keumudian tateukeudi geutanyoe inong geukheun, "Hai meutuwah hai, hai aneuëk lôn nyang inong hai, lakoe nyang taéh sajan nyan, nyan lakoe lôn peukawen jameun." Kon ata ka meukawen keudroe. Hai nyang agam-agam hai, peurumoh nyang ka uroe nyoe gata tameuudeb ngon peurumoh nyan, nyan peurumoh lôn peukawen jameun. Kon peurumoh tameukawen keudroe keuh. Tatunyok sagai lôn mak nyan hanjeuet laén, meunyoe ka laén lôn kujak ho laén keuh. Artinya beupeurumoh nyan cit, nyan peurumoh nyang geupeukawen, nyan peurumoh nyang geupeukawen lé ureuëng syik di jameun. Peurumoh nyang geupeukawen lé ureuëng syik jameun, ureuëng nyoe udeb seunang ngon geutanyoe, seudangkan nyang peukeuseunang geutanyoe jameun adalah ureuëng syik geutanyoe. Peusoalan jih uroe nyoe, dit na kasih sayang tanyoe keupada ureuëng syik? Nyoe kadang-kadang nyang duek hinoe di teupin raya nyoe kon ureuëng teupin raya mandum. Kadang-kadang na ureuëng Jeunieb, kadang-kadang na ureuëng Bireuen, kadang-kadang na ureuëng Langsa, ureuëng Aceh Timur. Nak duek sagai keunoe. Iba lé suami neuh. Seudangkan kubur ureuëng syik neuh ideh. Keuhidupan ureuëng syik neuh ideh. Pakriban ureuëng syik ureuëng droeneuh uroe nyoe. I rumoh ideh kadang-kadang geupreh, "Aneuëk lôn hana iwoe-woe." Tateukeudi mantong udeb. Tateukeudi ureuëng syik droeneuh uroe nyoe ka teubujur kaku meubalot ngon kafan, "Aneuëk lôn tuwoe keu lôn peue hana, na diingat keu lôn peue hana. Jameun lôn han teungeut lôn éh malam gara-gara lôn peurayeuk jih. Jameun lôn han teungeut lôn éh malam gara-gara lôn peutimang jih. Awai lôn beudôh untuk lôn pugoe jih. Awai lôn beudôh untuk lôn peutagun bu untuk keuhidupan jih. Teutapi watée jih ka rayeuk tuwoe keupada lôn." Hai aneuëk, seandainya gata teupeue kiban rasa sayang lôn keupada gata. Seandainya gata tuoh, hai aneuëk hai, kiban rasa sayang lôn keupada gata uroe nyoe, han tatem meukawen ngon peurumoh, keucuali gata akan udeb beusama lôn. Seandainya geutanyoe uroe nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka na sinyak tanyoe, pajan ihôi mak geutanyoe, pajan ihôi ayah geutanyoe? Baroesa ban. Barokon tanyoe mandum tahôi ayah keu gob. Ayah, ayah, mak, mak, mandum tahôi keu gob. Lawét nyoe barô tahôi, barô ihôi geutanyoe ayah, ayah. Barokon ayah nyan ayah gob, ayah tahôi keu gob. Peurtanyaan jih uroe nyoe ayah nyang tahôi jameun nyan ho geuh? Nyan peurtanyaan. Andai mantong na i rumoh, sehat ataupun hana, sakét geuh peue hana, andai gobnyan ka meuninggai, seulamatkah gobnyan daripada azab kubur atawa hana? Tateukeudi gobnyan ureuëng saleh, tateukeudi gobnyan tamong syeuruga, hana peureulée geutanyoe. Hana peureulée nyan seb amalan droe, tamong syeuruga. Nyoe nyang beureumasalah jih pat, tateukeudi gobnyan han seb amalan. Tinggai leuho geubarosa jameun nyan ngon gara-gara geumita péng keu geutanyoe. Tinggai asa geuh nyan gara-gara geujak tabu bijéh geutanyoe. Tinggai isya geuh gara-gara hék geuwoe glé teungeut gaju tinggai isya geuh. Nyang oleh gobnyan uroe nyoe geuharab-harab jameun sebagaimana harapan geutanyoe uroe nyoe bak aneuëk teuh aneuëk. Watée meuninggai mami singoh ka meudoa nyak beuh. Tapeurunoe Fatihah keu aneuëk teuh, tapeurunoe Qul huwallahu ahad keu aneuëk teuh, keupeue tapeurunoe nyan keu aneuëk teuh? Takheun bak cucoe teuh, "Nyak, watée meuninggai mami singoh ka meudoa-doa keu mami beuh." Harapan. Tapi pernah tidak sadar geutanyoe bahwa harapan nyan awai that geuharab lé nek teuh jameun? Awai that geuharab lé mak teuh jameun ata nyan. Tetapi terlupakan bak geutanyoe uroe nyoe gara-gara hadir ureuëng laén sehingga lalée. Uroe nyoe sang-sang lé geutanyoe akai lakoe cukôp gét jipuwoe péng keu lôn pulan-pulan, tuwoe teuh keupada keubajikan ayah teuh jameun. Nyang di saat geutanyoe baru meurangkak di atas perut bumi, ayah geutanyoe ka mulai mencari nafakah untuk geutanyoe. Ini nyang deuh ureuëng kebaikan nyang uroe nyoe dipeubuet lé lakoe, teugét lakoe lôn, geupuwoe nafakah keu lôn, melupakan kebaikan seorang ayah nyang gohlom tathée kon, nyang lam kandungan kon, ka mulai mencari nafakah untuk geutanyoe. Peue teuma balasan Allah, balasan geutanyoe uroe nyoe kepada ayah? Hana laén nyang paling bernilai kepada ayah kecuali adalah nilai pahala nyang geutanyoe kirim. Maka jih neuingat, siribée nyang neujok péng nyan neukasat pahala, "Ya Allah, beutrok pahala keu ureuëng syik dan kepada ureuëng syik lôn." Dipeubloe harta wakaf, neuusaha sebagaimana ureuëng syik droeneuh geuusaha jameun, geupeurayeuk droe teuh. Kemudian tacok péng nyan tabloe tanoh wakaf nyan, menghadiahkan pahala kepada ureuëng syik teuh. Tabloe ateueh nama ureuëng syik teuh, tawakaf ateueh nama ureuëng syik teuh. Mudah-mudahan Allah neusampaikan pahala nyan kepada ureuëng syik geutanyoe, pun sebaliknya, ureuëng syik geutanyoe nyan akan ridha terhadap geutanyoe. Maka oleh karena demikian, mi ayah ban bandum, dua boh hal nyang lôn peugah bunoe kon, neupeurhatikan pergerakan ngon i sampéng ho arah ijak ngon, kemudian pakiban pemikiran ngon, nyang keudua neupeurhatikan harta nyang na bak jaroe geutanyoe. Insya Allah dua boh nyan tajaga, tanyoe insya Allah seulamat di dunia, seulamat di akhirat. Watée ka tameungon deungon ngon-ngon nyang gét, insya Allah geutanyoe akan gét. Watée harta nyang gét nyan itamong dalam badan geutanyoe, iteubiet bak teumpat nyang ikhlas, iteubiet bak teumpat nyang baik, maka harta nyan akan disokong geutanyoe untuk menjadi orang-orang yang baik. Teutapi meunyoe harta nyang tamita nyan dari harta nyang hareuem, itamong lam pruet teuh ata hareuem, iteubiet lom bak teumpat nyang hareuem, maka harta itu menjadi penghalang untuk mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena demikian, neuusahakan harta nyan harta nyang haleue, neupajoh ata nyang haleue, neupeuteubiet bak teumpat nyang haleue, insya Allah energi yang dihasilkan oleh makanan nyan, tenaga yang dihasilkan oleh harta tersebut nyan menjadi tenaga yang membawa kepada ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umi, ayah, lôn ulang, pertemuan kali phon lôn jak keunoe juga dua boh hal lôn sampaikan. Meunyoe neutem jaga dua boh hai, seulamat geutanyoe di dunia dan akhirat, yakni jaga bék brok zan keu Allah dan bék brok zan keu hamba Allah. Mantong teuingat? Hana sot lé. Mantong teuingat? Dua boh hai lôn peugah baroe kon jameun, jaga hubungan dengan Allah, artinya bék brok zan keu Allah. Yang kedua, bék brok zan kepada hamba Allah. Uroe nyoe pun lôn sampaikan dua boh hal. Neujaga hubungan sesama manusia, bék rôh ngon nyang hana gét, kemudian neujaga sumber daripada harta nyang geutanyoe cok nyan dan ho arah taba harta nyan. Karena dua boh hai nyan pun akan disoal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Umi, sekian daripada lôn tuan, pat mantong na kekurangan, kejanggalan ataupun lain sebagai jih. Lôn tuan lakée meu'ah, terima kasih di atas segala perhatian, mohon maaf di atas segala kekurangan. Lôn akhiri, usikum wa iyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.